cuando ustedes quieran. Bienvenidas y bienvenidos a Voces Indígenas Chiquitanas, un programa narrado por comunidades indígenas en el corazón de la chiquitanía boliviana. Hoy queremos hablarles sobre arte, específicamente sobre murales. Sentir es algo importante que hacemos las personas. El arte ayuda a transmitir emociones. Cuando uno mira un dibujo o una pintura, se emociona y la interpreta a su manera. Luego del proceso de investigación, vino a nuestros territorios la artista Angie Saku para pintar lo que se había observado en el campo. Angie vino a pintar a las abejas y nuestra cultura. Hola, yo soy Ángela Kawata, firmo como Angie Saku y creo que fue una casualidad, una hermosa casualidad poder enterarme de este proyecto. Creo que la invitación les llegó a varios artistas y bueno, yo estaba emocionada desde el primer momento que lo leí. Así sinceramente me acuerdo que cuando vi la convocatoria fue, ¡ah! No puede ser, qué hermoso. Y como que ya venía trabajando con las comunidades en otros procesos de de teatro y arte público. Postulé y luego fue positivo y me emocioné hartísimo porque hubieron varias coincidencias ahí. Escuchemos sobre su formación como artista y sobre su trabajo en nuestras comunidades. ¿Sobre qué temática te interesa pintar? Ahorita me gusta mucho hablar de lo que vivo, digamos, ¿no? Y no me refiero a una vivencia, puede ser, ¿no? Una vivencia íntima, pero me refiero a lo que ahorita estoy habitando, a los espacios que voy, a los lugares que conozco. Y este año ha sido full movernos por comunidades con el teatro, buscar oportunidades para un colectivo que tengo, pensar desde la comunidad, ¿no? Tuve la oportunidad de ir a Guatemala y estar en una escuela de muralismo político y hablar mucho sobre comunidad, sobre pueblos indígenas, sobre los derechos, sobre el arte y la cultura el lugar que ocupa en un espacio, ¿no? Me gusta pintar a mujeres indígenas con rasgos que nos identifiquen a nosotros. Yo hago máscara de teatro igual y también esa siempre ha sido mi búsqueda, ¿no? A observar el entorno y ver qué es ello que me distingue de los demás. No a mí, sino a todo el lugar que ocupa la gente, ¿no? Me gusta observar eso. Y en el muralismo me di cuenta que es ello, ¿no? Lo que me motiva a hacer cosas, ¿no? Y estoy aprendiendo mucho de la gente, de cómo se relaciona, cómo vive su vida en torno a su territorio, a su tierra. Eso es lo que yo quiero reflejar. Pero digo que estoy en una búsqueda todavía. Y mientras busco, me dejo llevar por lo que observo. ¿Puedes describir un poco los murales que has realizado? ¿Qué tal fue la experiencia de pintar en nuestros territorios? Bueno, la propuesta que tuve para los dos murales en la comunidad, primero fue la guaraní y yo estaba muy inspirada con la cultura guaraní porque venimos trabajando hace mucho tiempo con teatro y casualmente trabajamos justo en la comunidad que había que hacer el mural, ¿no? Es una historia muy linda igual y divertida porque yo no sabía que estaba postulando para pintar ahí, pero casualmente era el mismo proyecto y fue un regalo hermoso porque ya tenía muchas ganas de pintar en ese lugar.
por todo lo que habíamos vivido con el teatro, ¿no? Así que como ya venía conociendo un poco de la cultura, o sea, en estos años, y también lo que estaba pasando en esta comunidad, había algo que me tenía, ¿no? Que quería decir algo con ello. Y mi inspiración fue eso, fue esa comunidad 16 de marzo, y fue como que el muro era para ello. Hay dos personajes principales en el muro, que es la abuela y una niña. Me encanta pintar figuras femeninas porque me gusta darles un lugar en el muro. y, y es verlas, ¿no? Ver mujeres empoderadas en los murales, eso me motiva muchísimo, ¿no? Creo que me quiero ver reflejada quizás ahí. Y, y bueno, es una abuela que está con una máscara de un jaguar. Y este jaguar está mirando como un costado, con una mirada media de alerta. Y ella está tomando chicha, ¿no? Es como que algo muy, no sé si decir muy típico, pero muy reconocido de la cultura, ¿no? Por esto del tomar chicha. La abuela representa la sabiduría, ¿no? Las aracuaías y esa fuente que tienen, ¿no? Que ellas todavía tratan de mantener esto de lo cultural a través de los alimentos, de la comida, de las bebidas. Pero está tomando chicha, pero hay alguien que está alerta en ella. También hay una niña que está agarrando una tinaja que salen de ella unas plantitas de maíz. Y en el fondo hay una flor, ¿no? Sentía que esta niña, como es el futuro, que también está observando al mismo lado que observa el jaguar, como viendo lo que está atrás, ella sostiene un poco de su cultura, ¿no? Que es el maíz, que el maíz es como lo más representativo cultural, pero es poquito, ¿no? Es como que eso que le transmite la abuela que está tomando chicha, que es del maíz, y ella sostiene un poco de esta plantita, que quizás quiere vivir, que quizás es lo que les queda, y ya no es como que a veces uno pienso que se pone a pensar la cultura guaraní, se imagina todos los bailes o esto del areteguazu, el buen vivir y el ñandereco, pero ya no es algo que predomina en esta comunidad, porque sus costumbres han cambiado, son otras. Ella, ella lo sostiene feliz porque es lo que le queda o quizás es lo que trata de sostener, porque hemos notado que los niños, muchos de los niños ahí en la comunidad nos decían que querían hablar guaraní, pero sus papás no les querían enseñar porque les daba vergüenza, ¿no? Por el tema de la discriminación, porque esto de no fomentar a su propio lenguaje materno como algo que te empodere, sino que es como que algo que les avergüenza. Pero los niños eran que nos decían que ellos querían aprender porque eso les permitía desde el juego, ¿no? Hablar en códigos y les gustaba, pero no había quien les enseñe. Y ese aferrarse a ese poquito que tenía esa niña, bueno, es lo que traté de hacer. Y hay una flor con unas abejas. Y estas abejas es como que está en grande, la flor es gigante. Y quizás es una esperanza, ¿no? Que las envuelve a ambas, como que su pequeño mundo en este momento, porque resulta que esta comunidad igual tiene un cierto interés y hay como un poco de empoderamiento con las mujeres apicultoras, digamos, ¿no? Que les falta todavía reconocerlo, pero está ahí. Así que es como que también resaltar eso. Y bueno, y el segundo boceto que realicé fue para San Juan de Lomerío, que era para una comunidad chiquitana. Tenía así como muy impregnado esto, lo que estaba pasando en la chiquitanía, con el fuego, el humo. Así que, y hay algo que siento que sobresale mucho bueno, lo poco que conozco de las comunidades chiquitanas, y es el tejido, ¿no? Que es algo que está muy empoderado en las mujeres allí y en las abuelas.
Y bueno, mi figura principal es una mujer, una abuela tejedora, y está con este sistema de tejido que tienen ellos y está tejiendo una hamaca. Y a raíz de eso nace en el fondo la figura de lo que representa la chiquitanía, y hay algunos animales que han sufrido, que hemos perdido en las quemas que hay. Y el fondo también hay como árboles que están, árboles sin hojas, solo son troncos. Igual ha sido como un guiño a lo que está pasando, ¿no? Ahí está el jaguar, está el tatú y está el tucán. Y son como que a los tres que he tratado de representarlos también en el fondo. Me motivaba mucho hablar un poquito de lo que estaba pasando y que se puede entender, ¿no? Pero no hacerlo tan obvio, sino que sea como un guiño, y la gente que ya tiene en cuenta lo que pasa en su entorno se va a dar cuenta. Y creo que fue lo que pasó igual mientras iba pintando. También hay unas abejas porque las mujeres, aparte de la artesanía en esta comunidad, también están con la apicultura, y creo que era la base principal de este proyecto, ¿no? Bueno, la experiencia en San Juan de Lomerío con las personas, ay, fue hermosa. No saben, fue muy lindo. Lo terrible era el humo, ¿no? Por pintar en esa situación fue terrible. Hubo un día que me tuve que poner un barbijo, y a mí no me gusta usar barbijo. Pero bueno, tuve que hacerlo porque estaba todo el día expuesta al humo, y los niños igual, eso era algo que me daba mucha curiosidad y preocupación, ¿no? Era como estar alerta de lo que pasa y cómo la gente empieza a asumir esto que está pasando. Me daba cuenta que la comunidad igual estaba muy consciente de lo que estaban viviendo, y tenían como esto que no tenían que quemar, y los niños estaban informados. Ay, fue muy lindo que mientras iba pintando la gente se iba acercando, y era lo que más me encanta, que era la primera vez que había un mural en esa comunidad de San Juan de Lomerío. Y para mí fue un privilegio, yo no sabía, creo que al tercer día recién me enteré, y fue como que qué hermoso ser parte de eso, ¿no? Y compartir con los niños que los primeros días me ayudaron. Pero y luego estuvieron acompañándome igual que las personas mayores ahí. Muy grato ver cómo la gente me acompañaba y observaba y reconocían a los animales. Y hubo gente también que dijo, ay, los árboles no tienen hojas, es por lo que se está quemando, me decían. Es eso, no, sí, se está quemando la chiquitanía, se está quemando, hay muchas quemas, es por eso que ya no hay hojas, porque nos estamos quedando sin árboles, decía. Y eso es lo que me encanta del muralismo, porque te empieza a hacer consciente algo, ¿no? Algo que quizá no lo hablamos, y empezamos a hablarlo, a conversarlo, a comunicarlo, y genera, aunque sea poco, genera algo. Imagino que todos los días que pasen por ese lugar, las personas pueden quedarse un rato a mirar y a observar qué es lo que está viendo, cómo se identifican con él. Y eso es hermoso, cómo conectas con la gente, ¿no? Y con la situación, con el entorno. Eso me encantó de San Juan de Lomerío. De 16 de marzo fue igual, fue maravilloso, porque yo empecé a pintar justo después de que terminara el proceso con teatro, y ya conocí a los niños, ya varias semanas que habíamos ido ahí por el teatro. Y el primer día los niños no se despegaron de mí. Y fue muy lindo, y despertó en mí algo que yo no me había dado cuenta, o no había vivido en otros encuentros y otras intervenciones así con el muralismo. Fue ver que el arte sí te genera cosas, o sea, no a mí, porque a mí sí me generan cosas, sino a la gente. A veces uno se queda con esa duda, ¿no? Que quizás las cosas que tú haces
cuando llevas a la comunidad un poco de talleres de arte, son 3 días o 5 días intensivos y luego te vas y te preguntas qué pasa con eso, la gente sigue haciendo, hay muchachos que despiertan interés y quizás sí te quedas con esa duda, pero tú decís sí, hay gente que estuvo interesada, pero no es que lo has visto y quizás con el tiempo te sorprendes que cuando vuelves ellos sí, algunos están haciendo o otros no, o fue un momento que vivieron y ya. Pero como yo me quedé después de todo el proceso de teatro y los niños ya me conocían y entablamos una relación muy hermosa en lo teatral y luego con lo del muralismo fue como que encerró todo un círculo ahí de un proceso porque sentí que los chicos estaban muy conectados con lo que estaba pasando y con esto del teatro y el muralismo. Y, y pienso que de 50 niños, por lo menos unos 10 niños han sido llamados para pensar más allá o para soñar un poquito más allá de lo que pasa en su comunidad. Y eso ya es harto, porque eso ya siembra una motivación. Y fue bello, fue emocionante. Ahorita se me hace un chuñito en mi corazón porque recuerdo todo lo que vivimos después. Ellos querían pintar, se pusieron a pintar, les hice pintar un muro, ellos querían pintar el árbol, querían pintar el muro que yo estaba pintando, querían pintar adentro del lugar donde estaba, querían pintar todo su territorio. Y estábamos muy motivados y siento que eso no es algo que va a quedar ahí. Estoy segurísima que es algo que ya se encendió una llamita. ¿Te parece importante el arte? Siento que el arte es súper importante para las comunidades al menos. Para todos es importante. Y todo lo que he vivido y hemos vivido con mis compañeros de teatro nos han marcado. El arte es una forma de educación también. Así que sí, es súper importante y de aquí al futuro yo quisiera poder dar esas oportunidades, ¿no? Para seguir hablando desde el arte, comunicando, transformando lugares. El arte no solo es bonito, sino que permite la participación de los niños y las personas de las comunidades para reflexionar sobre nuestro presente y nuestro futuro. Las entrevistas de este programa fue realizado por Camila Benavide y Vilma Cuellar. La narración estuvo a cargo de Vilma Cuellar. La voz del episodio es de la artista plástica Angie Sacri, de Santa Cruz de la Sierra. Gracias por escucharnos. Hasta el próximo encuentro con